Dede Ryan. Assalamualaikum. Dede Ryan lagi apa? Wih, minum apa itu larutan? Kenapa kita lagi panas dalam, Dedek? Ini apa ini? Hah? Kenapa? Batuk. Batuk minumnya larutan. Kata siapa minum ini? Ilmu Dedek itu mah? Iya, kata Dedek sendiri. Kalau batuk minum itu sembuh? Batuk sama pilek. Kalau ini mah buat panas dalam, bukan buat batuk. Ciki, ini apa ini? Balon. Oh, balon yang bisa lompat-lompat itu ya? Ini mah mainan zaman dulu. Ya guys, ini tahu gak mainan apa guys? Balon loncat. Jadi balon loncat bukan? Yang bisa loncat-loncat itu kan ya? Oh, yang ada talinya panjang ya biasanya ya? Dede suka itu? Dek, suka? Enak gitu? Oh, buat batuk? Enak? Ya udah habisin atuh ya. Cuma minta ini aja ya. Buat Nji ya? No. Ya, Nji mau apa atuh buat Nji? Ini gambar aja buat Nji. Nji gak punya apa-apa dong.